Niki saluran gumi prayahan mas masakan tekelan. Nih, wah, dengan Kediri Raja lakar nyempal baong i déwa né. Luas amuliakan panugrahan olih sira Hyang Hyang Tiga Sakti lengkuh tenang tuntung sejati. Brahma, Wisnu, Wiswara, pinaka déwa dia. Wang, wang, pinaka aksara. Rai loro tuntung saiji. Pinaka saladwara, amancut ikanang satru. Mapan yukti sakti tuan ikanang satru. Yéti pusaka maring karang kapatehan Kediri Raja. Wipraya amancut ring siapa? Ayo, durus, durus, Gusti. Ada muncul, ada muncul. Wantian rangsuk Sang Hyang Kalendaka. Sang Hyang Catur Sadak, rinangsuk maring angga saya. Iki sirang patih Daskara Mangkudya. Wipraya amancut manasira walun nata indira. Durus, durus, Gusti. Medun, masolah napak siti. Pinaka ngayomya sananing dasar mata. Langsung terima. Sini. Ayo. Walu Nadia. Kita jual kita boleh. Jual Nadia. Wah. Alon-alon. sasampun kaya. Adi macan raja. Aling-aling Kediri Raja. Oke, bro. Rakyat kita ringin aji sané. Waduh, ida déwé. Anu ngalakan sira Sang Hyang Wasa Tanu. Manunggal ring lagan latan. Menadi Sang Hyang. Adi apa sira mati apa lagi? Itu bobak, bobak, bobak. Agung dosa kira apa? Mangké amung juga jiwa pramana. Jadi apa sira mati? Yan sampun mangkin anakné panggilah lawan awak tira. Butuh ana kali jagana.